Irira bano tigamba kwani bantu bamitu bono rende naende nainyora muno omogusia atebete ng'a chimbwa maana oroche. Chimbwa maana rigia oroche, chimbwa maana rigia oroche, yaani ng'aki emineti abanto bamento chimbwa chia omonto buna agokina iga nchibwate ase chikorwa. Omonto nabo agokina ase okina na echimbwa chiria kuringana ng'a amenyete ase abasungu bagoteba ng'a the environment eria omonto amenyete koaffectire omonto positively or negatively. Bono chimbwa maana rigia oroche, yaani ase omonto enchera akinete oche gokora obotuki bwago ng'ora iga nabo ocha goteba ng'a aya oyo akinete nchera gete oyo chingaki chiaye chinyinge abanto akobana barabwo na bono abanto baria ogochi kwabana barabwo naende nabo ogocha kwanyora ng'a gwatwarire chimbwa chiria chia abanto baria. Bono naki omogusii omong'aini arigetie agateba ng'a yaya chimbwa maana rigia oroche, yaani ase oroche rore iga okomana iga kwarora ng'ai chimbwa echi chirwete korwa nabenge esoko iga kwenda ase orosana rore kwamana iga kwarigia kai macha aya arwete korwa. Bono naki kiagerete omogusia agateba ng'a chimbwa maana rigia oroche, chimbwa chia omonto buna omoroche iga ase nare chirwete chinde nabo chikorwa ororeri ororeri oru nabo okonyora omonto onye na omoiti isokoro yaye moiti arenge abanto, orenge omoibi ise na omoibi gose isoko yaye na omoibi orenge. Bono chimbwa maana rigia oroche, igo bono kera egento nkebwate ase gekorwa ase omonto chingaki chinyinge ase akoba naende buna bagocha bateba omonto kero kwabeire na omonto moono naende nabo ogocha gwatwara chitabi chia omonto oria more nere. Igo bono chimbwa maana rigia oroche, erio mono.